Patala patula Samoa Entertainment TV ile amutanga le fo iba ya sumalue ala mai o atamua o le measo. O selia le lose fulu so i fua mau o whanau mai Pasifika e au fiai matama whanau o Samoa o la watu i Australia i lalo ngā luenga whaavai taimi. Peitai, ile taunu unga whaafita uli o mole mawina ai le ono whaawa waipea pe a le whaia se awala mautu le filina tulea o tangata whainga luenga la watu i whafo. Na tato fisilingi ai le sunga le whaafenga inga Freddy so alo i Australia i lana ngā luenga fsoswani. Ele ngata o whaafai le whaalea nganga o nisi o whanau o a fia. Ai o le tūla i fo i whaamsinonga i vaenga o Australia e puipui ai a te tau whanau o Samoa o Molia i soli tūla fono. Ai le o malama i le ngangana ai maise o le ai a te tau. Ai o se tu o lalo le ale sunga le whaafenga inga i pūlenga o lo amatua whanau whainga ruenga Samoa. Ia e whaafitai fu i le avanoa ua maua. Ia e avatua i se tu o lalo. Ia e le awa ia e lau puata ma whainga i le avatele ma le whaaloalo. Ia e whaapenao na avatuai. Ia samato leo. Olo e whaia au masuifot. Ia o nisi o alo ma whanau o si o tātou atunu. Ia o lo tausia tu la fono ma tau ma whai e puipuia. Lea ia te tau o nei whanau o lo waafia. Ia ai le whangalo ina fo i le tūlanga o ngā luenga. Le lei o lo whai e nisi fo i o tamali i tono le nei atunu. Ia awa lava ia e au fia ima le uni. Le puipuinga o ia te tau o nei alo ma whanau. Ia ile so ona a whaina. Ia ona o tūlanga o tūla fono. Ele o malama i la tau o le tualalo. Ia se i taka i le lei. Ia i la tau o lo au mai te tono nei atunu. Ina ia awa ne iaini o la tau soli ngā tūla fono. Po mua wapi se tasi leo vaenga tāua. No prior conviction. Ia o lesi tūlanga. Ia o le amio pūlea lava. O lo iai lava le taiala. O tūlanga o amio pūlea e te tau. O na tau sia lava e na ialo ma whanau. Ia o le tū lava ma le anga le Samoa. Ia o le whaaloalo ma le ava whata. E tau lava na tau sia lea tūlanga. Ia ai o le mātou tua lalo whasa le vi. Ia tau tua nā le atua. O le atua. Ia o le taiala lea. O le malua papa lea. Ia ilo lato wautova abai e sa ili mālongo. Sauno foi whaafenga inga ia Freddy so alo e lea ai se me whaintai le atua. Ina ua manuia les fo ia na whinaunga. Ile whaamsinonga le vai aso taluai. E wale ai se whaasalanga tolu māsina. Ai wana o le salatu pe whaase lau tālai tutongi. Ai le ai se soli tu la fono o whaamawina. O le vas foi taluai intu ina atuai lumo le whaamsinonga leisia talii mō lianga e lua se fulu. E ona toe ti poti mai i Samoa pe a whaamaunia. Na ia whaamanatu mai foi. E leo se mea fau le whaia o si ngā whenga i ngai tūlanga o ngā luenga. Peta e le atua le tolu po le ono masina e le aini ngā luenga. E iwa i le tolu tausanga, le umi o konkalate, o na abe le isi whalewhai ngā luenga, e le avatua e nā kampani. Ma ua wha o ngā le e tatawai whia ngai ngā sao sia. Au lana whau tuanga, ua le mawhai on whaafai ngā luenga wa tauntoe whaafo i mai i Samoa, e fo i a isi whaafita uli o whia ngai ei nei, ma whanau i ngā ruenga whawai taimi. Peita e leise me whaingata, e le tue peo na i saunoa. Wa matalvai asol te wila nei tau sanga o le taimi whaapitoa whal tau sanga i Samoa, e pati patia i le sao tangata ta whao mai whafo, i le tamau a ingol tātou tunu. Ona pōn whaatumli ai le moto tūpulanga le whakasa i muli nuu, i le lotu a matal whaamoe te wila lua o lua tolu. O wha ngā solo mai ai i porkalame o le aso, i le malaya tūlisi au tafo le moto le maloil ele le fau, o iei whaalawi loa maasani al au whai o loa Samoa, ta longa mō whanau, male ngā senga, o le sua vai e whai e le afor sfulu e le auli, mai moanga i le nua tūlisi, ta anele lima i le fiafia nā nei o whaamaro stino, so o lava mwhai ngā whangongo, whaafiafianga ma ulum sa whaatau pati, peta e whai loa mai mta ngā ruenga o leo le ngā ruenga whai whaatasi, mo le puipuinga le saonga le mua tangata uma, ina wasi iti ai to mai o isi ana leo to sfultasi, le na whaia la to wa o ngai tulanga tau tongi sala, po leo e whaia mo lianga prosecutors, ua mawatu spasi le umane o nā o onga ilo na vaenga lua.
Matala no aile sunga Jody Lawrence mai New Zealand sa whaia lea o ngā leo ia. Ile tā uol to mai wha leo i potu wha amsino. Ato ai mana tā penanga i lola a sangam ta wol mangam ta upu o i lumo sa wha amsino. Ta ua fo el tamai tai whaia o ngai lungo wha amtalanga wha lawa i telam ta ngā luenga. Le iai o se le lei o ia mai ta wina i lana wasenga o le tūlanga tau le whaia le ofisili po cross examination i tonul wha amsinonga. Whaafta iai il komsina lango le sunga la whai tele Herbert a ati le sosoani al malo New Zealand ai o le sao o le tamai tai whaia o ngā. E sili le tolu wa whetanga tata aloma le au lango lo walo ia le DigiCell e mai mo ina lana International Te Wila Tag Tournament ma le Samoa Tag Association o le so le whaalau alo iai le whaapa Te Wila e whaape mai le tala whaalau i tele le DigiCell le o atu i le wha se fulu au ta aloma i whafo pe a ma le tai valu se fulu tangata i le au e malanga mai o se taimi mua fo i leo nei wha moe to tele ai whaapea ni au ta alo i au i mai utatu tunu. Mai ole a wheilo iai, ma tu stala ma le au whaasalalau. I le struta sil tai au nei, sui mai whafo, i le ofisa au tua le DigiCell nupi wha. I le pango plaza, mo le whaalau loa i nā tili o nei wha moe i le nei vai aso. O whaitau tau sanga nei talu ona si tiam wha amawalunga ina. E le SVSG po to manga moe poponga tia le nofotane, ma le mau paolo, i Samoa. Ina i awa ese ai pea, le tusi lima o tātou tangata, i nā fo i upo lo tātou ngangana, ma tangata e whaasino tonu iai, peitai. I le toe tāpo le nina o le saunanga au tu o le fiongal pāle mia fia me Naomi ma tā awha. I le whaalau i loa le whaasi si umul vaustaluai, na ia toe whaamanatu ai i le atunuu, le tā ua o le toe whaafoi, o le winga tau sili, o le tū ma le anganuu, e whaaloalongi ai tangata uma. Tu, not tele. E whai atu ala tala rea. Wa ai auto. E leo se mea le leile lau o le whai a vāo si te mano. Ioen. Ua pei auto uni tangata ele uni tangata Samoa. O le upule nei o le whai a vāo manu no futani. Ua te ia ua pei ni upule anga. E mafua iai. Mafua mai ai a tātou. Ai wangalo ia auto le upu. Mau paolo. Whaasanga i o lo paolo ma lo whamalumalunga. Ai a whai tala whamai, o mako whai awa. O le whinga ngā, e aruangi e... oi, ai a ofo il matou tūpā, whamai, ia, o lo waku lango kua i o. Ara lo whaia. O le si melea leo te fia whai atua i le melea, o le toe whaafoi. Toe whaafoi le winga tausili o le tātū ma le tāanga nuu. E whaalo alongia tangata uma. Mai o lahale mea e ave e o tau suafa i whai a wāmanoftani. Ei sea, o whai ai, o mai ni pālangi whai le ai, na whai ai o tau. E o smel whaafonga sauno anga mai le whai pule. Whaolioli le tu malo si umul to whaatu uana si. A o le tāpunia, le teimi whaatapulaa, mō whaatua sina i le aso se fululua o le māsina nei. Tua i o whaafitai au ina usui al whainga malo. O lea ua alalanga le tunu. Ua manuia Samoa. O la o lea whaafitai. O upo le pese le whakasa. E lea tutu fua mea whapenei. E talitono e lea tu la foia e lea tuon tangata. O se mea o te maofai. O lo o atu le to tele o tatu tu malo e whape mai. Whaafitai tu. O na o saole me le na e te anga iai. O whea a tatu to eo iai o lea ua manuia le tatu tu malo. Ia malo lo tele. Ia sa aso mua ma inga ma le malu tatu tu malo. O lo te lava o na auto finangalo lang mai. Ia o whaalia mai. Ia e avea le ni amano te mo le 12 whaafitai le fionga te mai tai palmia. Tai fono. Ma le vaenga whaupwhai le whaatuatua le tua sa mo o tasi. Ina o lātou talia le sui o le tumalo siungu e tau vā i lalo o le fua le fast. A manuia o na vea lo lea o le tātou tumalo o se sui alo i o le fast. O le tātou sauwhanga lea tonu whai o le malo. Ai te nane o le atunu.
mai le faipule whaolioli le tu malo si umu, le tofatu wana si ia o le itapuni al taimi whaapitoa, o saunuanga tāpena le palo tala ititi la so sulima o se tema. Ko Samoa Entertainment TV mai pia mana tamua nei ko ia so ngā tai au